Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arnan yawmuiq yawshuif-eu lafkhoer jawrluf-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq puq lar ma lawq. Iqnan khawf muiq-eu Miqyaer nae bifnaeq laf arnan heu nan-euq lafkhoer, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer joer-eu lafkhoer, sharnoeq sharsawr paq-aer ghae Miqyaer Jarlif dawqkawq aqdui-euq maeqshi javluf mae. Jarlif dawqkawq laer ngae tiqjawr-aq, aqdui jawrgar-euq dawq maqngeur, mqtav nae oe-eu Miqyaer-euq yawshawr yawsanr nae bifnaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif-aq dawqtawvluf, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer nae binoeq dov-awr nae bofdov taq-eu Jarlif-eu dawqkawq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, sharnoeq sharsawr lar paq-aer ghae Jarlif dawqkawq-aq, uqdzan heulof-aer ma. Tsawrhaqzaq pyur jav nar yawqjeq navluf zeur nya mae lor laer, zeur nya taef-a lor laer narhaq-eu dawq-anr nae aqdui ardanq bae ma lawq. Mirtsaq khoertav aqdui pyur jav-eu maqmuiq-a laer aer-eu lawnmr-aq maqngeur. Aerlaw-euq khawf, iqnan Jarlif dawqkawq-anr aqdui haw ghae lef ngae, zeur nya-eu jeq jav-eu lof-aer maqzeur nya-eu jeq khawf jav gar yamawr luf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur hawr-eu Miqyaer-euq dawqkawq laer aer ngae tiqjawr-aq, iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae garkawv pyur-anr tafler-awr nae aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae garkawv ngaq kawv kof kawv-aer ghaq ni jav mae. Pyur jav nar, nymr yawmuiq zeur nya mae. Aerkhawf, daefjeq daefkawv yawfjir yawlmr lmr-aer ghae-eu jeq-anr aqdui maqzeur nya. Yawbae tiqkawv, nyiq jeq tiqjeq, pyur jav nar, aqdui yuf-eu jaceuq yawmuiq zeur nya mae. Aerkhawf, yufkhav ler-eu jeq aqdui maqzeur nya. Smr jeq tiqjeq, pyur jav nar, aqdui-anr khmq nya-eu myawq keuka aqdui zeur nya mae. Aerkhawf, khmq nya-eu nuinoeq nuidur-anr aqdui tsawrhaqzaq tiqghaq-ir maqzeur nya. Oeq jeq tiqjeq, yawkawr yawsar can-eu gharduq aqdui zeur nya mae. Aerkhawf, marmar ni ghae nuisar of-eu jeq-anr aqdui maqzeur nya. Ngaq jeq tiqjeq, jawrsar bidov jav ghaq yawmuiq zeur nya mae. Aerkhawf, zirlanq aqdui maqzeur nya. Pyur jav-eu mirnae, muiq-eu tiq hmq aqjeq muiq la laer aer ngae, shirler ngae, aqdui hoya-anr yuf-awr, jawrluf aryamq lafkhoer arlawv yawmuiq-anr yajawr aer jav-eu gar jawr nae shirler-eu khoer tiq hmq aqdui gharduq muiq mae. Kof kawv tiqkawv, pyur jav-eu mirnae, dzardzaq-eu yawmuiq zeur nya-eu hawr-eu, jaqdaev dawrdaev-eu jeq aqdui zeur nya mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-eu nuima nuinoeq nuikhanr yawdaef daef-eu jeq-anr tsawrhaqzaq tiqghaq-ir maqzeur geuf nya. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu laer ghae Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 6, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 19, 21-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Ngar tiqpov guiqlar ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq. Mirtsaq khoertav pov uiq taq nar, smrkawv kawvler nya, boeq dzaqler nya-awr, smrkhoeq khawf khoeq nya mae. Aerkhawf, mq khoertav nawmaf-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Khoergar-aq, smrkawv maqkawvler nya, boeq maqdzaqler nya uqtaf, smrkhoeq khawf maqkhoeq nya. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-euq tsanr-anr, nawmaf-euq nuima jav taef-a laer aertaq mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq heulof-aer mae. Pyur jav-eu mirnae, aqdui-euq nuinoeq nuikhanr lawnmr-aq, tiqjawr-ir byanlar jir-eu maqbaw-a. Pyur jav-eu mirnae, shuir jav-eu mirnae, aqdui-euq daefzir yawmuiq yawshar lawnmr-aq baw taef-a. Aerkhawf, aqdui-euq daef-eu saflar, aqdui-euq daefzir Miqyaer nae bifnaeq laf-eu daef-eu saflar khoer, aqdui tsawrhaqzaq tiqghaq-ir pyurshuir bif-aer nae maqzeur geuf nya-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf naeq-aer tiqkawv lof-aer ja sawr mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-aq, Miqyaer nae bae-awr, Miqyaer nae bidaef naeqlaf-eu ghawrmawr pyeuf mae. Aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr-aq, mirtsaq-euq shaqjaev-anr nae dovlar-awr, mirtsaq-euq shaqjaev-anr nae Miqyaer nae baenaeq laf-euq ghawrmawr pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-euq shaqjaev-anr nae dovlar-euq gar, Miqyaer aqyawf aqdui-anr daef-eu saflar bifnaeq laf-euq mae. Daef-eu saflar bifnaeq laf-euq khoer-anr Miqyaer aqdui-anr gaq mae. Marmar ni aernar, aqdui-euq ghawrmawr heumawr-anr Miqyaer gaq-eu maqngeur. Aqyawf nae bifnaeq laf-eu daef-eu saflar khoer hmq-anr Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr aqjeq laer aer nga. Aqyawf-euq lafkhoer yawdaef bidaef-awr, aqyawf-anr nuima taq-eu jeq, aqyawf-anr ghoe-eu jeq-anr Miqyaer geufmawf-eu mae. Teumirnae, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, nawmaf yawqha-euq gharduq mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taqpov uiq ta. Mirtsaq khoertav pyurshuir laer aer ngae tiqjawr-aq, uqshoe aer dzeur yaf lof-aer, myawq yawmuiq zeur nya, javciq yawmuiq zeur nya, aqdui-anr khmq-eu keuka myawqganq deuq aqdui zeur nya, yawkawr kawr-eu yawqha-euq nuinoeq nuilov can-eu gharduq aqdui zeur nya, jawrsar bidov jav ghaq yawmuiq aqdui zeur nya, pyur jav-eu mirnae aqdui shirler ngae, gardanr coeq-eu tiq ma. Uqshoe aer lof-aer yawcaef-anr shirler-eu, aerlawq hoyar yawmuiq-anr yuf-awr, arlawv yawmuiq-anr yuf-awr shirler-eu, khoer-euq gharduq lawnmr-aq gardanr coeq mae. Aerkhawf, aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr gardanr coeq nga laer daef-eu saflar-euq gharduq, aqdui heulof-aer daef-eu jeq-aq, Miqyaer-euq maeqshi gardanr coeq-eu jeq maqdov lar. Teumirnae pyur jav mirnae dzar yawmuiq lawnmr-aq zeur nya nga. Aerkhawf, dzar yawmuiq zeur-awr dzaq khoer-euq baqda mirnae taef-aer aqdui-euq shiqshaq jir ghawrmawr lawnmr daef nga. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu jeq aqdui-euq lafkhoer yawdaef maqanr-a. Maernmr deuq-or, aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui maqsiq duq nya-eu uqtaf, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr aqdui maqpov duq taq nar, aqdui-euq lafkhoer nuima yawdaef tiqjawr-ir maqanr lar nya. Khoermirnae tov-aer mar-iq, aqdui aqgeu jeq-anr ghoe paq nga. Aqdui aqgeu jeq-anr ghoe-awr aqdui yawdaef daef paq nga laer aer ngae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Miqyaer Yeqsur Kali heulof-aer aer-eu mae. Aqjeq laer aer nga laer aer nar, Yorhaq-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq, Torma-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Khoermirnae, Yeqsur Kali-aq aqsurghaq pyeuf-eu garkawv, iqnan Miqyaer aqdui-anr bisiq naeqlaf-eu mae. Yeqsur Kali aqsurghaq pyeuf-eu garkawv, Yeqsur Kali-aq aqdui-euq daefzir ghawrmawr shiqshaq jir ghawrmawr heumawr kakhof-eu maqngeur. Aqdui-euq daef-eu saflar-anr kakhof-eu gharduq, aqdui shir-eu jeq-anr, shiqshaq jir paw shir-eu maqngeur, saflar paw shirler luf-eu jeq-anr kakhof-eu gharduq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq mae. Teumirnae Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, tov-aer mar aqdui aqjeq-anr pov paq nga. Mirtsaq-euq shiqshaq jir-eu pyurshuir myawqganq-anr aqdui pov nmr lor. Uqshoe aer 20, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 20 lafkhoer aertaq-euq, mirtsaq khoertav pov uiq taq-eu jeq-aq, dawqtawvluf cawv-ir nya-eu jeq taef mae. Smrkhoeq khoeq nya-eu, smrkawr kawrler nya-eu, cawv-ir nya-eu jeq, boeqdzaq nya-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu jeq-aq, Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqdui hageuf-awr aqdui yawdaef daef-eu jeq-aq, tiqjawr-ir maqcawv-ir nya, maqoer-ir nya, maqpeuq-ir nya, smrkawr kawrler-eu maqbaw-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq nae-iq maqkhoeq geuf nya-eu saflar pyeuf mae. Teumirnae Yeqsur Kali-aq, iqnan aqdui-anr aqgeu jeq bipyeuf mawf nga laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr bi hageuf-eu khoer hmq, aqdui Yeqsur Kali aqdui-anr loq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui yawdaef daefluf aryamq heu yamq-eu lafkhoer aqdui daefluf ngae, dzeurlar ngae aqdui Yeqsur Kali-anr maqpov, bae-euq naeqlaf-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui maqpov, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr maqsiq duq nya, Yeqsur Kali aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu ghaq-anr aqdui maqsiq duq nyani daefzeur jawrdzeur yaf-eu lawr hawrkhawf, iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudawq-anr aqdui yagaq-eu mirnae, iqnan aqdui maeqshi jivpyawr nae, yeuvpyawr nae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar aqdui ghofdmr dzaelar kar-euq. Miqyaer jawrgar aqdui ghofdmr dzaelar kar-euq. Aqdui irghae luf-eu garma, aqdui canghae luf-eu garma, aqdui yapov-eu jeqghaq pyurshuir tiqjawr-ir povsaq saq-eu maqbaw-eu uqtaf, aqdui-euq daefzir khawf cawv-ir nya-eu garma pyeuf mae. Teumirnae yeuvpyawr nae, aqdui Yeqsur Kali jawrgar ghoflar kar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae danqbae-awr aqdui yeuvpyawr nae Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Nawq-anr khawf kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Nawq-anr khawf Yeqsur Kali gaq mae. Iqnan mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali maqgaq-aer byaerdzae taq-euq tiq ghaq maqjawr. Khoermirnae, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aertaq-euq aqdui yawqnan navluf yagaq luf ma lawq. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Tov-aer mar-iq, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, pyurshuir-anr pov-eu navmaqtser, Yeqsur Kali-anr aqdui povlar kar-euq. Pyurshuir-anr nuima huiq-eu navmaqtser, aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr aqdui nuima huiq-awr, aqyawf aqdui-anr kakhof nya-eu mirnae, aqyawf jawrgar aqdui ghofdmr dzaelar kar-eu laer iqnan, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq luf aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf nae cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui noeqtaq duq-aq heulof jav ma. Yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq Miqyaer mae laer nawr siqduq taq ma lor. Yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq Miqyaer mae laer nawr siqduq taq ma lor. Maqsiqduq-eu ngeur nar, nymq-mr Miqyaer-anr pov-awq. Aryamq taqbi smq ir lawr. Nyiq dawq tiqdawq lafkhoer heulof-aer cawqmawf mir-a. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr taef-aer nawr noeqtmq luf ma lor. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr taef-aer nawr noeqtmq luf ma lor. Nymq-mr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur jawrgar ghoflar yawq. Ardzaeq maqir dzeur ni, pyur-anr taqpov laer aer-eu maqngeur. Pyur khawf yapov taef-a. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr pov navmaqtser, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr nuima taq-euq navmaqtser, aqdui pyurshuir-anr nuima taq-awr, aqdui pyurshuir-anr taef-aer ghoe nar, aqdui-euq daefzir ghawrmawr yawlaeq dovlar-awr, yawtsaq dovlar nya mae. Iqbax khawf pyeuflar nya mae laer dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Aerlawq teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq lafkhoer uqshoe dzeur yaf lof aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq pyurshuir myawqganq kharpov uiqtaq-eu tsanr-anr nawmaf-euq nuima jav taef-a. Iqnan aqdui shiqshaq jir-euq nuinoeq nuikhanr laejae-awr aqdui pyur-anr povle laer ngeur nar, aqdui-euq nuima khoergar ardzaeq jav dzeur-awr, Miqyaer-anr pov gharduq jeqnanq ga ir mae. Miqyaer-anr pov gharduq jeqnanq ga ir mae. Teumirnae aqdui-euq nuima aqgeu gar jav nar, aqdui-euq nuinoeq aqgeu gar jav nar, nawq-euq nuima khoergar jav-awr, nawq-euq nuinoeq khawf khoergar jav mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, pyur-anr pov-eu navmaqtser Yeqsur Kali-anr pov-awr, nawq-euq nuinoeq nuima dawqtawvluf bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar bijav-awr, aqdui-anr kakhof ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali jawrgar bijav kar-eu laer, iqnan yawqghaq navluf-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Uqshoe dzeur yaf gar tiqpov par ghof ir ma. Yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq Miqyaer mae laer nawr siqduq ma lor. Maqsiqduq-eu ngeur nar, iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 19, 21-anr guilar yawq. Maqsiqduq-eu ngeur nar, nymq-mr Miqyaer-anr pov-awq. Pov-eu gharduq aqgeu gar pov nmr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr pov-awr, Miqyaer-euq dawq maeq-eu gar aqdui ya narhaq mae. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur-anr taef-aer nawr ghoeluf ma lor. Maqghoeluf-eu ngeur nar, iqnan Yeqsur Kali-anr aqdui ghoelar nyani-euq gharduq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqdui hawlar kar-eu laer uqshoe ba aqdui-anr cawqcawq dzeur yaf ma lawq. Teumirnae kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur-anr taef-aer ghoeluf ma lor. Nymq-mr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur-anr ghoelar yawq. Dzeurlar ngae aqdui maqghoe-euq ngeur nar, nymq-mr nae danqbae-awr aqdui Yeqsur Kali-anr ghoelar kar-eu laer, iqnan yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae cawqcawq taf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer Jarlif dawqkawq-eu deuq-anr sarsawr geuf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq yawdzan keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.